Kardom don marli atum, lasi non pini labangso video along abangke ilitum ron mei alam abangke ingtonponkok lonang, arnivang chethan onglo, chethan bom tai labangso alam abangke judun elo. Athe langdamlo pangte Russia, Ukraine lapen ke dopik lang lapuson athak si Israel pen Hamas atum. Si pini abangke ilitum Karbi Anglong along alam chethan sinang, itum Karbi Anglong along nongme kevan atum aphan. Alanglitum aphan itum choro re un-e, choro parpik nangji. Athe kedamtang arni neli thanponlo Karbi Anglong aphan nongme kevanpi di UPSC ke-un atum sitame dolo, APSC ke-un atum sitame dolo, lapen kedamtang aningkan MBBS ke-un atum sitame dopiklo, bangpho di kedamtang aningkan sitame itum arjulonglo. Lapen penang lethot sitame ako ilitum aphan Karbi Anglong aphan nongme kevanpi atum dolilo. Seko bangpho penang sitame ilitum news along kelongpon ateng pulo tangte, si alanglitum aphan choro parpik nangji. Athe ilitum Karbi Anglong ke kepaphihup adim lang. Sitame non itum kechethekponlong, penang an atum kethek kere nangklangbomlo. Lapen ason ason ke-undun nangklangbomlo. Lasi choro parpik nangji alanglitum aphan, alanglitum lapuson Karbi Anglong aphan nongme kevanpi apot. Isi pen langdamlo pangte, a role model ason thakthaklo ilitum Karbi Anglong, alanglitum ke role model asonlo. Ilitum ove kimi atum aphan tovar kimi kejapon. Lapen ke ilitum ove kimi atum sitame alanglitum kopuson ma keklem kacharli, lapuson thakthak ilitum sitame charlidun lonang. Lahenlo, si alanglitum ilitum aphan nangpaklangpi tekanglo, lapen non ke ilitum henlo kacharlidun nangji, alangtum keklem ason thakthak akengkam kachejor nangji atum. Lasi ning arong parpik hayang ilitum Karbi Anglong angbong pen puthot MBBS kepass bangpho keklangthu apot. Lake ilitum ning arongpik nangji, nanglitum kadokave sitame, ilitum kadokave sitame. Neli kaike sitame mathabom je Karbi atum angbong APSC kepass atum sitame dolo, MBBS ke-un atum sitame dolo, sitame inut bak ke UPSC kepass atum sitame nangklang asonte pu. Kaike sitame ining do. Emena ke un-edetlo tema, sitame komane kethekser a-talent kedo abang lapen ajakong kedo abang nangklang asonte pu. Lapen labangso aning neli kamatha pleng ta plenglo, nangklang ta nangklanglo, lapen ning sitame arongpiklo, lapen ansose ongthu nanghelang pu abang ilitum UPSC along sitame, lapen APSC along ke dolo, lapen UPSC along sitame ansose ongthu nanghelang pu abang. Lapen lapuson thakthak si pregiam pregiam adim along sitame ilitum ansose chepatedun nanghelang pu abang. Lahelo, non malom ilitum langdamlo pangte ove kimi atum penang an ke kalile anatsi dam-et si ke-ong. Lapen ke penang an atum labangso pen ajoksi akai chephangho atum si ke-ong. Je kechothap lapen ke-otha kerimthap lapuson si nang-ong munak pen ajok kacharli anat kepaphi sitame chethekponlong. Itum langdamlo pangte percentage sitame nangjumrong ason thakthak sitame do. Lasi itum non abangke lason lapuson kacharli angdeng ke-un atum, UPSC, APSC ke-un atum sitame dolo. Si ilitum kadokave sitame alanglitum kopuson si keklem ma la longle ilitum sitame charlidun ho lonang. Alanglitum keklem kopuson ma labangso kengkam ateng le itum sitame chejordun lonang. Itum Karbi Anglong ansose pachingthurji pu tangte ilitum kacharli anat henlo. Lasi kaike sitame neli pubom, isi adet jongsi pavirkokji pulo tangte haladak education system kacharli ahin pavirkok-ot, amena amatsi labangso adet ke virkokpo. Sitame isi adet jongsi pachingthurpikji pulo tangte kacharli ahin jongsi paprangdunpiklo pulo tangte adet ma chiso-et sitame latum aphan chohai un-edetji. Pini arni Israel atum aphan adet achiso-et population ta crore an ta lele, sitame latum aphan matsi chohai un. Jo lapuson. Lasi ilitum ansose paprangdun lonang, neli thek pen la-ansi thanpon chotpo, kardom.